ສະໄດປ້ອນໆພວກນີ້ຫຼາຍປ້ອນໆພວກນີ້ນ້ອງພວກນີ້ຮຽບຈໍາສະເພືໃບແນ່ຈັ່ງສະເພືກູຈັ່ງສະເພືເປເສຈັ່ງໃບຈັ່ງກະດາສຍົກມາກູນຶງຈັບດາບໍາຮຽນໃນມີຮຽນຕໍ່ຕໍ່ຕິດຄືມີຮຽນສະໄໝກາດຶກກຣີຕີ 2 មានមួយអញ្ញាតដែលយើងបានរៀនការពីមុនសម្រាប់វិសមការហ្នឹងឥឡូវគ្រូយកមកបង្រៀនតណាឲ្យក៏គ្រូបាននឹងរំលឹកឡើងវិញពាក់ព័ន្ធនឹងខ្លះៗនៅចំនួនកំ្លេចណាអញ្ចឹងចំនួនកំ្លេចដឹងអត់បាទអញ្ចឹងយើងត្រូវចាំថាតើនៅក្នុងចំនួនកំ្លេចឃើញទេ មានតម្រងយ៉ាងម៉េចវិញមានចាំទេចំនួនកំ្លេចមានតម្រងយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងចំនួនកំ្លេចវាមានតម្រងយ៉ាងម៉េចយើងរៀនមើលធ្លាប់រៀនយូរហើយណាបាទមានចំនួនម៉េចចំនួនកំ្លេចមានរៀងម៉េចណាពីណាគេដឹងឆ្លើយមើលចប់ខាងហ្នឹង ដឹងណាស់នេះទៀតមានអូខេអញ្ចឹងចំនួនកំ្លេចវាមានតម្រងវា A បូក B 7E យ៉ាងហ្នឹងណា A បូក B E អញ្ចឹងA បូក B E នេះយើងមើលតើ A ជាផ្នែកអីB ជាផ្នែកអី A គេឲ្យឈ្មោះថាផ្នែកពិតចុះ B បាទ B ហៅថាផ្នែកនេះនិមិត្តអញ្ចឹងផ្នែកនិមិត្ត គឺជាមេគុណរបស់អ៊ីផ្នែកដែលជាប់នៅជាមួយមេគុណអ៊ីហ្នឹងគេហៅថាផ្នែកនិមិត្តអញ្ចឹងហ៎អញ្ចឹងអ៊ីយើងដឹងថាតម្លៃអ៊ីស្មើមែនតម្លៃអ៊ីតម្លៃអ៊ីស្មើមែនតម្លៃអ៊ីបាទអញ្ចឹងដឹងតម្លៃអ៊ីស្មើមែនអញ្ចឹងយើងបានរៀនហើយថាអ៊ីនោះស្មើនឹងឬដក 1ដក 1ដែលអីយើងឲ្យឈ្មោះគេអ៊ីគេឲ្យឈ្មោះថាឯកតានេះនិមិត្តហ្នឹងហើយអ៊ីឯកតានិមិត្តអញ្ចឹងយើងបានរៀនហើយហើយអាហ្នឹងនោះអញ្ចឹងយើងគួរតែរំលឹកឡើងវិញទៅហ្នឹងហើយបាទឥឡូវថ្ងៃនេះយើងនឹងចាប់ផ្ដើមនៅមេរៀនមួយតាក់ទងទៅនឹងសម័យកាលដូចក្រីទី2ដដែល មានមួយអញ្ញាតដដែលទេតែគ្រូលើកយកនៅចំនួនកំ្លេចស្មើគ្នាយកមកបញ្យល់ប្រាប់យើងមកប្រាប់យើងបងប្អូនគ្នាហ៎អញ្ចឹងខ្ញុំមានកំ្លេច 2 កំ្លេច 2 ស្មើគ្នាគឺកំ្លេច A + B ស្មើនឹងកំ្លេច C + D អញ្ចឹងកំ្លេច 2 នឹងស្មើគ្នានៅពេលណា អញ្ចឹងកំ្លេច 2 នឹងស្មើគ្នាលុះត្រាតែផ្នែកពិតស្មើនឹងផ្នែកពិតហើយផ្នែកនិមិត្តស្មើនឹងផ្នែកនិមិត្ត អញ្ចឹងកំ្លេច ទី 1 យើងសំខាន់យើងស្គាល់វាតើមួយណាផ្នែកពិតមួយណាផ្នែកនិមិត្ត មិនយ៉ាងហ៎ យាយយើងគ្រូបានប្រាប់ពីដំបូងមិញហើយថាផ្នែកនិមិត្តជាផ្នែកមេគុណរបស់ E ហើយផ្នែកពិត we អត់ជាប់ជាមួយនឹង E ទេ មិនយ៉ាងហ៎បាទនឹងចាំហើយហើយចំណុចមួយទៀតគឺកំ្លេចស្មើនឹង 0 យើងឲ្យកំ្លេចស្មើ 0 កំ្លេចស្មើ 0 លុះត្រាតែផ្នែកពិតស្មើនឹង 0 និងផ្នែកនិមិត្តស្មើនឹង 0 មិនយ៉ាងហ៎យើងស្គាល់ហើយកំ្លេច 2 ស្មើនេះយ៉ាងម៉េចហើយកំ្លេចស្មើ 0 យ៉ាងម៉េចអូនមើលឲ្យច្បាស់ចាំបញ្ជាក់ខ្លួនឯងទៅ កំ្លេច ពី ស្មើគ្នាលុះត្រាតែផ្នែកពិតស្មើផ្នែកពិតនិងផ្នែកនិមិត្តស្មើផ្នែកនិមិត្តហើយកំ្លេចស្មើនឹង 0 លុះត្រាតែផ្នែកពិតស្មើ 0 និងផ្នែកនិមិត្តស្មើនឹង 0 ចាំណាចាំឥឡូវគ្រូមានឧទាហរណ៍មួយឲ្យយើងរកតម្លៃនៃចំនួនពិត x និងចំនួនពិត y តែ x ស្មើប្រមាណ y ស្មើប្រមាណនៅក្នុងកំ្លេចខាងក្រោម អញ្ចឹងមុននឹងដោះស្រាយសម័យកាលកំ្លេចហ្នឹងយើងត្រូវយល់ឲ្យបានច្បាស់ថាយើងត្រូវសិក្សាឲ្យបានច្បាស់ថាតើមួយណាផ្នែកពិត
nâng mùi nà phần này bị mật nhưng có là đấy lấy cổ miên cổng phạch mà sau mùi cứ ít bốc thắm bốc ai bấm bấy ý mà đừng sau nó cứ nâng xong mấy cái cổng phạch nâng ta mùi nà phần này bất mùi nà phần này bị mật vì nà đó nâng phần này bất biết dân đắng là nó cứ ít bốc thắm cho phần này bị mật bìa bấm bấy ý cho dân mơ nơi xong mấy cái này vì cho à complex mà cái này là complex mà sao cho mới nè cho à complex mà sao chẳng hạn là cho complex mà sao ôn từ mưa rồi bổ môn bao dương đấy đại cụ đã ao nè complex mà sao lúc nào tại này bật mà sao lúc này để mất bia mà sao chẳng những mơ nơi con non này dương đang hơi thà này bật bia man cái bộ phim chúng ta ít bốc bà rằm sao nữ ít bốc bà rằm sao mà đấy cả nà ít bốc bà rằm sao dừng tiền rốt ít thôi nhé mình lược bà rằm ta ong tì bì cả nà bà rằm chỉ phát bốc nà ong tì muối lược cho ong tì bì vì mình đó đọc bà rằm mình ra ngay ok đọc bà rằm à mỗi nà tiết bà mấy ít khách sao mùi tiết mình ra ngay bà mấy ít khách sao chẳng tiền rốt ít ra chữ tại sao ta bấm bảy này cứ chỉ mê con y cái chẳng cần là chưa bắt đầu ăn với phải con mình khai giờ phải chạy cứ y cái mà ăn son chạy bảy son chạy bấm bảy mà bấm men giờ son chạy bảy mà men mà đắng đừng son cho bà sân dịch nhầm chạy thì ở ra khi mà bấm bảy chạy son mình mà đòn đó nè bà sân khi mà bấm bảy chạy son mà men bấm bảy chạy son mà men đang ấy, cụ trò bà bái ở đây sao là bóng chai mà bay chai xôn mà mán chai khô này nhớ khi mán bay chai xôn ok bay chai xôn không miên chồng chồng lao ý mình đang ấy, miên chồng lao ý dương bàn rốt đồng lại ít ít cái khơi nha đối ní dương bàn ít mà đọc rám ít cái mà nâng nâng xôn ok chồng nói co à lớp cụ miên là kho mùi tiên khó cứ miên xong mấy cái complex khó mùi tiết bấy ếch bốc mùi bốc ai y cái đó mùi y xa phẩm phơ đó bấy y chắc là dân mơ complex này ta biết cho complex ấy kì vì mình có complex ấy kì complex mà cái này có complex mà sao mở cho bác ok biết cho complex ấy kì à đó bạn biết cho complex mà đó mà cái này bà na na complex mà cái này dân mưa nữa trường tàu gió à complex mà cái này mà ra dân dân mưa complex tì mùi nó ong tì mùi ong tì mùi mùi na chụp này bật hai mùi na này thì mệt chân khủ ban prap bị đau mà hai phần này bật phần này đã mình chụp chụp mùi nó y hai phần này thì mệt chụp này để chụp chụp mùi nó y nhưng cái khó cái này à muốn chụp nó y muốn mình chụp nó y mình này thả mối chỉ mình côn bỏ ý à mối mình bên chỉ mình côn bỏ ý mình nhớ nghe nhưng nó ăn thì mùi này phân biệt mến mến ok bày bọc mùi ok bày bọc mùi chấp mất biệt mến y cái đó mùi ok y cái đó đó mùi ok chắc là ăn thì bì này phân mến này phân biệt ăn thì bì này phân mến phân bơ phân bơ chấp này thì mất biệt mến mẹ đỏ bay ok đó đỏ bay bạn chẳng dừng score là dừng score phần này bật mùi nè phần này mất mùi nè chẳng hãy score là ai cho bà gana score lại dừng tâm mưu tùm ruộng bò dưỡng complex pi smile khía lưu ta tại phần này bật smile phần này bật phần này mất smile phần này đi mất chẳng ôn tiền mà chẳng dừng dơ bày ếc một mũi smile man sao bơ bị bong môi sao bơ chắc nó sai sao mày khai năng ấy dương mình rung môi mà ong thì pi rung môi ong thì pi mà đỏ môi dương do bay ếch mà năng bơ đó đỏ môi thật đấy ok bơ đỏ môi sao mà đỏ môi bay ếch mà năng bám đỏ môi bay sao đỏ môi nhưng trong tiếng đó ếch mà mến x mê côn bỏ x, bây giờ mê côn bỏ x, rồi cho ông đi bí, x mà bỏ môi lỡ, lỡ bay, x bỏ môi lỡ bay nữa.